Nai tongdi norok. Gaja maja nangsawi tabuk. Nwng to first ni simi phai hwnwi ang khwnajak thaichungo, eba o jaga bwskango phaimare, obo kaisa bo jagani gari mari le sabo wngkha? Omo wngkha Srirampur, Komolpur, Durga Chomoni RD block under kwlaio. Omo wngkha je mo je gari manjakmani chwng demand khai se omo lomjago, ya khe chwng demand khaiya khe lomjaga khamo. Eba gari mari le, o gari mari le sabo wngkha, saide mankha? Bolte gari driver kaisa chikna khai tongo, bini mung tongmaya, tobe Mongol Debbarma wngkha, bo bwskango in gari no twlangna bagwi bo onek chaitokha, Mongol Debbarma twlang manya khe pore chwng phaima yago, chwng phaima yago Mongol Debbarma kha thangkha, Mongol Debbarma bolte o batima, tabuk bo BJP ni Tripura raijoni tamo jani president jani tamo tongo, chwng to bono sini tongo. Tai bini gari number bini Scorpio Bolero phaima bo kha thangkha, chwng bono atki narwk manliya. Tei bini gari driver tongmani bo sapsan bisingo khai bo kharwi thangkha. Tai akhonoi naitrangnai gari number wngkha, amo kok tongkha gari number nai akhonoi rohoi mano. Mongol Debbarma kan thangkha bo mo sikar ma khainai bo ma gosinai. Omo ang mal tumani, omo ang mal tuwa akhonoi ani onnai hinkha hai khe bo ma gosinai. Public demand khaio, bo jurbina ma rinai. Kan thangkha bo ma khe bebsa khaina bagwi da, bo tabuk aphai rajniti khai tong. Bo ahaino public hisabe chung hai khe income khai chai tong mano. Chung ekdom kusu borok. Na bo khai aphai khe demand khai chana abo kintu thik ya. Mongol Debbarma bo ma hai khe kintu business khaimani bo abo chaya. Bini business oino bebsa khai mano. Bo kintu mo chaya bo. BJP ni bo tam jani president na tam siniya. Ang to lekha pora abo kwrwi ang sai maya. Tobe ang YouTube nugwi bono sinijak bo, bo hinoi, Mongol Debbarma hinoi. Bini mung kha Simna, bo side o kaio, Hejamara side o. Eba jotoni khugo khwnakha o jaga, gari driver bai Mongol Debbarma no lomwi tonimani, o Mongol Debbarma re bo jaga thangkha. Mongol Debbarma thangkha, Anando Bazar suja, oro ba thangkha dui bar tin bar, er pore yang public borok bangma nukha khe bo kharwi thangkha, Mongol Debbarma. Absuno. কে মঙ্গল দেব? আমি কই, আমি মঙ্গল দেব পাইছি না তো। না, পাইছে না? পাইছে না? এমন কথা আছে নি? এখানে আমরা দেখতেছি বুলেরো গাড়ি। পাইছে না কেন? আরে ভাই, আমি এখন আইছি না, তোমরা এখানে। না, তোমরা আগে থেকে আবার দেখছো, আমরা এখানে আছি না নি? Langchakni mar kiching song, norok tini nai tongdi, Khowai to Komolpur, eba o jaga phaiya kaisa markhung phaiya o jaga tini, o jaga Siddi clan eba kwbangma manjak kha, o jaga police rok nai muthang borok nai tong phano, check post khaiya ba eba gunda borok o bisingo mar kwbangma da phano chung public rok phai check khaijak eba borok saima da se. আরে আমরা এখানে গাড়ি আটকাইছি, এটা চেক করা লাগে তো। কি লাগে চেক করছেন? এখানে 1 ঘন্টা, 2 ঘন্টা ধরে এখানে দাঁড়িয়ে আছি। আরে ভাই, আইনের মধ্যে এসডিপিও লাগে, গেজেটের অফিসার লাগে, আমরা পারি না তো। কথাগুলো কইতে চাই। দেবে কই গেছেন? এবার মঙ্গল দেববর্মা কই গেছেন? অলরেডি বুলেরো গাড়ি দিয়া আমার, তারপরে আমি ফটো তুলে রাখছেন মঙ্গল দেববর্মা গাড়ির, মঙ্গল দেববর্মা সহ। তারপরে এখানে মাল আছে কইয়া সবাই জানে, তারপরে গাড়িটা আটকে রাখছি, তাইনে তো স্করপিও লিয়া গেল গা টান দিয়া। না, না, অলরেডি তো এখানে মাল আছে কইয়া সবাই জানে। তারপরে আমি নিজে আইয়া কইছে, আপনাদের এখানে মাল আছে। তারপরে মঙ্গল দেববর্মা বাগতে আপনি যে সময় ডিউটি অবস্থায় যেভাবে আইনিভাবে আপনি ডিউটি দিতেছ, তখনই কিন্তু আপনি একজন আইনের লোক। কিভাবে আপনি চোখকে ফাঁকি দিয়ে কেন দুই নম্বরে মাল এখানে আয়? আমি তো গাড়ি আটকে রাখছি তো, স্টাফ দিয়া জিগাও। তাহলে কেন তোমরা এই ড্রাইভারের ধরতে পারছে না ফট করে বাগিয়ে দে? একজনের স্থায়ী বাসিন্দা, আমরা এখানে সবাই জনগণ আছে। যে সন্ধ্যা 7:30টার সময় খোয়াই থেকে মঙ্গল দেববর্মা TR 01 AG 1717 দিয়া 40 কেজি গাঁজা দুই নম্বরিভাবে তারা এখান থেকে কমলপুরে পাচার করার চেষ্টা করছিল। এখানে পুলিশ বাবু যারা আছে, তারাও ওই গাঁজা যারা বিক্রেতা করে, তারার লগে জড়িত আসলো। আজ আমরা ওই ড্রাইভার যে গাড়ি ড্রাইভার মঙ্গল দেববর্মা, তাইনের সংস্পর্শ আমরা সাথে যদি কথা না বলে, তাহলে ওই পুলিশ তারা যদি তাইনে এখন পর্যন্ত যদি না আনে, তাহলে কিন্তু আমরা যত দিন হোক, যত রাত্র হোক, আমরা এই গাড়ি ছাড়তাম না। এই গাড়ি আমরা আটকে রাখবো। যদি বেশি ড্রাইভারে আবনে যদি বেশি বিলম্ব করে, তাহলে আমরা এই গাড়িকে পেট্রোল দিয়ে জ্বালিয়ে পুড়িয়ে মারবো। এটাই আমাদের লাস্ট কথা। Mongol Debbarma ki Simna Mongol Debbarma? এখন তো মঙ্গল দেববর্মা তো আমরা শিওর গ্যারান্টি দিতে পারছি না। সীমানা মঙ্গল দেববর্মা আমার আইডিয়ারে হইতে পারে, এখানে জনগণের কিছু কিছু মুখের শুনতেছে সীমানা মঙ্গল দেববর্মা। ওই মঙ্গল দেববর্মা যদি হয়, তাহলে আমরা ওই মঙ্গল দেববর্মাকে Je BJP neta Mongol Debbarma emon ni? BJP নেতা মঙ্গল দেববর্মা নাকি সিপিএম এর মঙ্গল নাকি আইপিএফটি মঙ্গল, এখন তো আমরা শিওর করতে পারছি না, কিন্তু তবে নাম জানছে মঙ্গল দেববর্মা। তারা গাড়ি সহ আমরা ধরা পড়ছে এখানে, গাড়ি সহ আমরা গাড়ি আটকে লাগছে, কিন্তু ওই মঙ্গল দেববর্মা কে আসলো, আমরা তাইনে লগে একটু লিখে আমরা গ্রামের যারা অভিভাবক আছে, তাইনে লগে আমরা একটু সংস্পর্শভাবে কথা বলতে চাই।